Хаптаҕай орто оскуолатын «Кустук» телестудия иитиллээччилэрэ тапталлаах «Кэскил» хаһыаппытын үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибит! Элбэх оҕо таптаан ааҕар «Кэскил» хаһыаппытын Бөрөгөйдөөх 85 сыллаах юбилейгынан тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин кыра эрдэхпиттэн «Кэскил», «Юность Севера» хаһыаттары таптаан ааҕарым. Уһуйааччыбынаан Нина Николаевналыын араас ыстатыйалары суруйан ыытарбыт. 2016 сыллаахха ыытыллыбыт «Мисс Кэскил» күрэх кыайыылааҕа буолбуппуттан киэҥ туттабын. Бу күрэх миэхэ элбэх доҕоттору, умнуллубат түгэннэри бэлэхтээбитигэр махтанабын. Баҕарыам этэ эһиэхэ элбэх таптаан ааҕааччылары, интэриэһинэй рубрикалары уонна биллэн турар, билиҥҥи олох ирдэбилинэн иннин диэки эрэллээхтик хардыылыы тураргытыгар. «Кэскил» хаһыат үбүлүөйдээх сылгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарабын үрдүктэн үрдүк дабайыылары, элбэх ааҕааччылары. Кустук студия доҕорун, сөбүлээн ааҕар хаһыаппыт 15 сыллаах юбилейынан эҕэрдэлиибит, баҕарабыт элбэх ааҕааччылары, үрдүк-үрдүк ситиһиилэри. Оҕо сааһым быстыспат доҕоро, таптыыр хаһыатым «Кэскил». Үбүлүөйдээх күҥҥүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. «Кэскил» хаһыаты кытары мин 2010 сыллаахха доҕордоспутум уонна алтыс кылаастан сонуннары суруйан саҕалаабытым. Хаһыакка ыстатыйалары суруйарбын олуһун диэн ордоробун уонна инникигэ суруйа туруом диэн эрэнэрэбин.